Jadi maaf hubani hita ganupan agak terlambat halani situasi dalan i lobei ai tene. Jadi mundur hita 15 menit atap 20 menit. Terima kasih. Salom. Parlobei hanami minta maaf hubanta haganupan, halani terlambat kita masuk. Selamat hari Minggu ma banta haganupan. Selamat beribadah banta bani sogod ni ari on. Acara kebaktian marbahasa Simalungun, model A, haporsayaon ibuat humbani Apostolikum. Doding prosesi ibuat humbani Haleluya nomor 303 ayat 1 pakon 2. Sonari das ma hita bani saat teduh. Selesai, sonari jongjong ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya 303 ayat 1 pakon 2. Na pansing, na pansing, Tuhan berkuasa, ari on hanami mamuji Naibata. Na pansing, na pansing, janah marjumbalan, sitolu sada, na sangat tumang. Na pansing, na pansing, hotap-Mu i surga, halak na mapansing manrongkop hu Bamu. Haganup malaikat sai mamuji Tuhan, Raja na sangap sadokah. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do panondang pakon haluahon bangku. Minter bani ise ma mabiar ahu? Jahowa do batar-batar ni goluhku. Bani ise ma ahu gobir? Sada do hupindo hubani Jahowa. Ai do na hupindahi, ase boi ahu marianan i rumah ni Jahowa, sadokah manggoluh ahu, laho paidah-idah hinajenges ni Jahowa, laho marsombah i rumahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ma Bamu halani patalar Ham Anakmu Jesus Kristus hubennami, pakon hubani dunia on. Pasaor Ham ma diriMu hubennami na martumpu on, ase totap Ambilan na madear manrajai dirinami, janah urupi Ham ma hanami mangkagoluhkon hataMu in. Ipadas hanami tonggonami on marhitei Jesus Kristus, Tuhan na paluahkon hanami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya 302 ayat 1 das hubani 3. Tangihon hita ma hata ni titah ni Naibata na 10 in. Titah na parlobei. Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Titah paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, age na gabe sisombahon barang sibaloson. Titah patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marampungkon goranni. Titah paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaraan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sada ari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rakkon ho dalahi, barang na rakkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom ari do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai, anjaha irobuhon. Titah palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binereon ni Naibata hubam. Titah paonomhon, ulang ho mamunuh. Titah papituhon, ulang ho marbangkis. Titah paualuhkon, ulang ho manangko. Titah pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Titah pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rapkonsi dalahi, barang na rapkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha panringis, nini Naibata. Sai balosonku do dousa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bangku, na so manlanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, humbani Haleluya 310 ayat 1 das hubani 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami pe seng romban humbani hasintongan, hapintoran, ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobeiMu, mamboban haganup dousa ampa hakurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hapansingon, pakon hapansingan, ase boi hanami parsimana bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya, bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur. Nanget manringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak na marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Puji hita use Tuhanta, humbani Haleluya 148 ayat 1 pakon 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Korintus bindu 1 ayat 26 das hubani 31. Tonggor nasiam ma pandiloonni in bani nasiam, saninangku, seng piga nasiam na pentar mangihutkon pardagingon, seng piga na markuasa, seng piga na sangap. Tapi na oto ni uhur ni dunia on, ipilih Naibata laho pailahon na pentar. Anjaha na galek ni uhur ni dunia on, ipilih Naibata laho pailahon na gogoh. Na toruh anjaha na mahiri i dunia on, ipilih Naibata, na lang in tene, na lang in do tene, ase lakononni na adong hinan. Ase ulang adong hajolmaon na mangunsagah i lobei ni Naibata. Tapi marhiteionsi do, ase ibagas Kristus Jesus nasiam. Ai Ia do gabe hapentaron banta hubani Naibata, hapintoron ampa hapansingon ampa haluahon. Ase saud na dob na tarsurat in, na mamuji dirini, ibagas Tuhan in ma ia mamuji. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimagaskonsi. Puji hita use Tuhanta, humbani Haleluya 319 ayat 1 pakon 2. Jesus, hasomanku, pitah ahu Ho do. Raphon Jesus, boi ahu monang, lalu musu in ganup. Seng mabiar ahu ijin, Jesus do hasomanki. Sai irihononku Jesus, balosanku ma do in. Pitah Jesus, hasomanku, bani sitarononki. Sai hubani pusuhku, haganup na borat in. Seng mabiar ahu ijin, Jesus do hasomanki. Sai irihononku Jesus, balosanku ma do in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tano on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i sambun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, pasaori ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, humbani Haleluya 453 ayat 1 das hubani 3. Pitah Ham Tuhan, hatundalan na togu, humbai ganup parutangkonon na i tanoh on, bani haganup pardalanan, pitah Ham panjaga na gogoh. kuasa ni dunia na bajar. Ondos ma Tuhan, hanai on Tuhan, setorsa sadokah ngolu on. Bohi pe minan, mega tong halani Ham. Gegi lumbang roh mandorab goluh nami on, bani haganup parsahitan, hata-Mu do tambar na gogoh. Ondos ma Tuhan, hanai on Tuhan, setorsa sadokah ngolu on. Salom hubanta haganupan. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon bani huriata ibagas na saminggu on. Kegiatan. Ibadah Minggu dilaksanakan jam 8 pagi i gereja pakon streaming YouTube. Ibadah atau kelas marguru sidi dan ibadah Minggu sekolah Minggu dimulai pukul 8 pagi. Kelas marguru sidi dimulai juga jam 8 pagi dengan pengajar Sintua Lumbang Sitopu i gereja. Sermon lokal. Sermon lokal pada hari Selasa tanggal 31 Januari tahun 2023 ipukah jam 10 siah atap jam 7 malam i gereja. Latihan singer, jadwal latihan singer setiap hari Sabtu jam 4 sore i gereja. Ibadah penghiburan atap pangapohon. Sihol adongkonon do partonggoan pangapohon hubani keluarga Boniaman Purba boru Gultom, bani ari Minggu tanggal 5 Februari 2023 marianan i gereja. Ipukah siluk kaluar Minggu, ase hubani haganup huria GKPS Cijantung hadir ma bani acara on. Na mamboan acara Sintua Jasirman Simarmata. Seksi na maposo. Domma tarlaksana rapat anggota seksi na maposo GKPS Cijantung bani Minggu tanggal 22 Januari 2023 na ilaksanahon i gereja dengan agenda laporan pertanggungjawaban kegiatan dan keuangan tahun 2022 dan periodisasi pengurus seksi na maposo GKPS Cijantung periode 2023 das humbani 2026. Berikut hasil rapat anggota dengan agenda periodisasi pengurus seksi na maposo GKPS Cijantung periode 2023 das humbani 2026. Ketua, Richard Januardo Simanjorang. Wakil Ketua, Gabriel Ricardo Saputra Lingga. Sekretaris, Janet Marietta Simanjorang. Wakil Sekretaris, Dian Clarissa Juanita Damanik. Bendahara, Kristi Marta Ayudiah Damanik. Rapat majelis untuk persiapan laporan pertanggungjawaban program kerja dan keuangan tahun 2022. Minggu 29 Januari 2023 sadari on, ilaksanahon do rapat majelis untuk persiapan LPJ, program kerja dan keuangan tahun 2022. Ipungkah setelah ibadah Minggu. Ase humbani haganup majelis, calon majelis hadir ma bani rapat on. Verifikasi keuangan. Sihol adongkonon do verifikasi keuangan jemaat saresort Cikoko bani ari Sabtu tanggal 4 Februari 2023, ipungkah jam 10 WIB, marianan i GKPS Cikoko. Menindaklanjuti hasil keputusan rapat koordinasi resort. Adongkonon do verifikasi keuangan seksi kategorial pakon tumpuan lansia lingkup resort bani ari Sabtu tanggal 11 Februari 2023, marianan i GKPS Cikoko. Ipungkah jam 10 pagi WIB. Update janji iman perayaan ultah ke-30 GKPS Cijantung. Janji iman 95.215.000. Penerimaan sampai dengan 28 Januari 2023, 66.715.000. Periode enam kali cicilan pembayaran janji iman akan berakhir di bulan Maret. Diharapkan jemaat untuk dapat menyelesaikan cicilannya atau pembayaran janji imannya. Informasi pemakaian aula. Diinformasikan kembali biaya sewa atau pemakaian aula gereja bawah. Pemakaian sendiri untuk jemaat kita itu biaya 1,5 juta dan pemakaian di luar jemaat kita biaya 4 juta rupiah. Pembangunan balkon pakon renovasi ruang sekolah minggu. Pembangunan balkon dan renovasi ruang sekolah minggu sudah selesai, tapi pembiayaan pelunasan pengadaan AC dan renovasi ruang sekolah minggu masih terus diharapkan dari semua jemaat. Ucapan selamat ulang tahun. Jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun untuk jemaat yang berulang tahun dalam minggu kemarin. Sonari warta keuangan. Kas jemaat. Saldo 35.982.850 rupiah. Total penerimaan 4.150.000 rupiah. Total pengeluaran 1.847.500 rupiah. Saldo akhir 38.285.350 rupiah. Kas pusat. Saldo awal 8.223.500 rupiah. Total penerimaan 1.557.000 rupiah. Total pengeluaran 0. Saldo akhir 9.780.500 rupiah. Kas seksi, badan dan tumpuan. Saldo awal 115.409.731 rupiah. Total penerimaan 5.756.000 rupiah. Total pengeluaran 3.191.000 rupiah. Saldo akhir 117.974.731 rupiah. Kas pembangunan balkon dan ruang sekolah minggu. Saldo awal 3.099.000 rupiah. Total penerimaan 200.000, total penerimaan 200.000, total pengeluaran tidak ada, saldo akhir 3.299.000. Kas pengadaan AC gereja dan ruang sekolah minggu. Saldo awal 16.794.000. Total penerimaan 6 juta, total pengeluaran 0, saldo akhir 22.794.000 rupiah. Kas resort. Saldo awal Rp3.095.000. Total penerimaan Rp1.166.000. Total pengeluaran 0. Saldo akhir Rp4.261.000. Kas pesta olop-olop resort. Saldo awal Rp600.000, total penerimaan 0, total pengeluaran 0, saldo akhir tetap Rp600.000. Kas ulang tahun ke-30 GKPS Cijantung. Saldo awal Rp75.855.000, total penerimaan Rp700.000, total pengeluaran tidak ada, saldo akhir Rp76.555.000. Ringkasan, saldo awal Rp259.059.081. Total penerimaan Rp19.529.000. Total pengeluaran Rp5.038.500. Saldo akhir Rp273.549.581. Dan untuk ayat bacaan Alkitab kita selama seminggu ke depan, jadwal tugas majelis minggu depan, absen kehadiran sermon majelis dan calon majelis. Bisa diupdate data sensus jemaat dan daftar janji iman ultah ke-30 GKPS Cijantung dapat dilihat atau dibaca pada e-warta yang dapat di-download melalui grup WA masing-masing atau melalui website GKPS Cijantung. Demikian pembacaan warta kita untuk seminggu ini. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa yang di surga, kami kembali mengucapkan puji dan syukur pada-Mu Bapa, karena pada hari ini Tuhan, hari Minggu kami bisa beribadah lagi di gereja-Mu ini. Terima kasih Tuhan untuk kesehatan yang sudah Engkau berikan kami semua yang ada di Jemaat GKPS Cijantung ini. Tadi sudah kami bacakan Bapa, program kami untuk seminggu ini. Kiranya Engkau berkati Bapa, sehingga program kami ini dapat berjalan dengan baik dan sesuai dengan seturut kehendak-Mu saja. Dan kami juga bersyukur Tuhan, untuk seminggu kemarin sudah kami juga laksanakan dengan baik. Terima kasih Bapa, Engkau tetap menyertai kami. Ampuni segala salah dosa Bapa yang selalu kami perbuat. Kami menyerahkan seluruh kehidupan dalam tangan pengasihan-Mu saja. Demi Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sonari persembahan pujian humbani sektor 2. Karena memang tiada manusia yang hidup tanpa dosa. Satu-satu kurasa beban hidup ini, oh, salahku sendiri. Hanya sempat kuminta pada-Mu, oh Tuhan, tolonglah hamba. Apabila semuanya ini datangnya dari-Mu, oh Tuhan, biarlah kuterima semuanya. Tunjukkanlah jalan padaku, sinarilah jalan hidupku, dan biarlah semua kehendak-Mu. Karena memang tiada manusia yang hidup tanpa dosa, yang hidup tanpa dosa, yang hidup tanpa dosa. Pasirsir hita uhurta, na laho manangar ambilan na iboakkon ni Bapak Pandeta Barus. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya 118 ayat 1 das hubani 3. Tuhan Jesus iparmahan ganup diri di sino. Jesus do pamuruh sai ringkonon Tuhan, sai ringkonon ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manrajai uhur ampa pikiran nasiam ibagas na manjalo hataNi, ibagas Kristus Jesus. Amen. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe perenungan, na gabe sipaingat hu tongah-tongahta bani panorang on, ibuat humbani Job bindu 12, mamungka bani ayat 13, iujungi bani ayat 25. Job, ataupun dalam bahasa Indonesia, ai ma kitab Ayub, ayat 12, pasal 12 ayat 13 das hubani ayat 25, sonon ma hata ni Tuhan, dear ase ibasahon hanami, anjaha pairik hita ibagas uhur. Balos ni si Job. Bani Naibata do hapentaran pakon hagogohon. Bani do uhur pakon pangarusion. Tonggor ma, anggo Ia manrumbakkon, seng be tarpauli. Anggo itutup sada halak, ise pe lang na boi paluahkon. Tonggor ma, anggo ijolomni bah marsik do. Anjaha anggo ipaluah ai, maseda tanoh ibaen. Bani do hagogohon pakon hapentaran. Ia do sibotoh halak na kahou ampa na pakahouhon. Ipalaho do parkuasa ni harajaon mangambei, anjaha maoto panguhum ibahen. Itanggali do gari ni raja-raja, anjaha iranteihon do rante bani binongei ni sidea. Ipalaho do malim mangambei, anjaha idabuhkon siparkuasa. Ipadaoh do hapandean marsahap humbani halak na hinatengeran, anjaha ibuat do uhur humbani halak na matua. Iuseihon do hahirian bani na sangap-sangap, anjaha itanggali do gondit ni halak na gogoh. Ipatalar do na ponop ibagas hagolapan, anjaha iboan hubani haliharon na lotir ni na lotir. Ipatimbul do bangsa-bangsa, dob ai iago use. Ipararat bangsa-bangsa, dob ai ipalaho use. Ibuat do uhur humbani pambobai ni bangsa i tanoh on, anjaha ipakahou sidea i halimisan, na so adong dalan. Dadap-dadap do sidea ibagas hagolapan na lang marhaliharon, anjaha rebat-rebat sidea songon halak na mabuk. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian firman Tuhan. Tetapi pada Allah lah hikmat dan kekuatan, Dialah yang mempunyai pertimbangan dan pengertian. Bila Ia membongkar, tidak ada yang dapat membangun kembali. Bila Ia menangkap seseorang, tidak ada yang dapat melepaskannya. Bila Ia membendung air, keringlah semuanya. Bila Ia melepaskannya mengalir, maka tanah dilandanya. Pada Dialah kuasa dan kemenangan. Dialah yang menguasai baik orang yang tersesat maupun orang yang menyesatkan. Dia yang menggiring menteri dengan telanjang, dan para hakim dibodohkannya. Ia membuka belenggu yang dikenakan oleh raja-raja dan mengikat pinggang mereka dengan tali pengikat. Dia yang menggiring dan menggeledah para imam dan menggulingkan yang kokoh. Dia yang membungkam orang-orang yang dipercaya, menjadikan para tua-tua hilang akal. Dia yang mendatangkan penghinaan kepada para pemuka dan melepaskan ikat pinggang orang kuat. Dia yang menyingkapkan rahasia kegelapan dan mendatangkan kelam pekat pada terang. Dia yang membuat bangsa-bangsa bertumbuh, lalu membinasakannya, dan memperbanyak bangsa-bangsa, lalu menghalau mereka. Dia menyebabkan para pemimpin dunia kehilangan akal dan membuat mereka tersesat di padang belantara yang tidak ada jalannya. Mereka meraba-raba dalam kegelapan yang tidak ada terangnya, dan Ia membuat mereka berjalan terhuyung-huyung seperti orang mabuk. Ai ma das ni. Syalom ma banta haganupan. Ia Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan, berbicara tentang pardalanan ni goluh, berbicara tentang kehidupan, adong sada filosofi ni halak Cina mangkatahon, ketika aku lahir, orang di sekitarku akan tersenyum ataupun tertawa meskipun aku harus menangis. Sampai aku mati, orang di sekitarku akan menangis dan aku tersenyum. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan, aha do na boi idah hita marhiteihon ni filosofi ai mengatakan, on ma na gati ihatahon anggo dunia on, ai ma ianan partangisan. Marganti soluk do sitaronon demi sitaronon, persoalan demi persoalan, itu akan terus terjadi di dalam kehidupan kita. Goranni pe na manggoluh. Makani dong anggo idah hita bani TikTok, saudari kan tren do on TikTok atau pe Instagram mangkatahon, saudaraku, yang namanya hidup pasti banyak tantangan. Kalau banyak cucian itu namanya laundry nini kan, ai do kan. Goranni pe na manggoluh. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan, anggo idah hita bani panorang ni teks on, menarik sekali firman Tuhan ingin mengingatkan kita. Ase ulang terjebak hita bani sikap yang mengatakan bahwa ketika aku menghadapi persoalan, haganupan ai halani dosaku. Ketika aku menghadapi persoalan, haganupan ai karena kesalahan yang kulakukan di dalam perjalanan kehidupanku. Bahkan na parah ni Bapa Inang, adong do halak mangkatahon sonon. Ketika terjadi ma periodisasi, gereja membutuhkan penambahan parhorja ni kuria i tongah-tongah ni kuria ai. Ijumpai ma sada halak na ianggap berpotensi. Ham Bapa, ipangindo kuria do ham ase gabe sintua i gerejanta. Naha do, ra do ham? Ia lang pala lobei ahu Bapa. Halani la huidah bahat ge, lape ijalo tohonan bani, lape dong paruntolonni. Ijingkonsi martohonan ia, ijingkonsi ma bahat homa persoalanni nini. Lape berani ahu. Adong do homa halak ketika menghadapi persoalan, mungkin sadokah on sipartonggo do ia, mungkin sadokah on rajin ia marminggu, mungkin sadokah on rajin ia manrihuti kegiatan-kegiatan i tongah-tongah ni kuria. Ketika hadir persoalan, tubuh ibagas pikiranni sungkun-sungkun atap ibagas uhurni, janah ra do homa ai iluarhonni, mase kejam Ham Tuhan bani goluhku. Sipartonggo do ahu Tuhan, rajin do ahu marminggu Tuhan, banggal ni uhurhu pe hubahen do Tuhan, kewajibanku hudalankon do Tuhan, mase sonon. Makani dong do istilah, Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ketika terjadi persoalan di dalam kehidupan, ra do terjadi 3M. Botoh nasiam do 3M? Maruntol, mandolei, dob konsi ai aha? Mandolos. Ai do kan? Nai do? Lang? Puji Tuhan ma. Tapi Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, mari kita coba merenungkan bani pardalanan ni goluhta, ulang-ulang hita terjebak bani sikap na sonai ai. Mandolei, maruntol, mandolei, dob konsi ai mandolos. Dengan kata lain, memang pandolosan lang mintor igantungkon tali, mintor gantung diri, lang. Lang songon na gati ihadapi hanami ketika melayani pandolosan, adong rondap i rumahni, mintor ionom inumkonni, lang. Tapi pandolosan na terjadi, Dia selama ini memberikan dirinya untuk melayani Tuhan. Dia selama ini hidup di dalam hubungan yang baik dengan Tuhan. Tapi karena persoalan, mintor mangkatahon ma, lang perduli be Naibata bangku. Anggo adong hita orang tua on, na gati mangkatahon ketika hadir persoalan, otiklah terjadi masalah i tongah-tongah kehidupan, tambah homa roh niombahni, agak mambahen tambah homa pikiran, ura-ura mangkatahon, paganan malah au mate nini. Ai pandolosan do ai. Nah kabar bapa, nah kabar inang. Baen ma pandita, manggoluh pe domma malas uhur nini. Songon lang dong be pengharapan gak ni na manggoluh on. Bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan, Paulus mengatakan kehidupan orang percaya seperti seorang atlet. Sahali nari ihatahon hanami, kehidupan orang percaya seperti seorang atlet. Makani igambarhon Rasul Paulus bani surat-suratni homa, hutadingkon na i pudingku, huparlojong na i lobeihu, na laho manjalohon sortali hagoluhan ai. Seperti sebuah olahraga. Seperti seorang atlet kehidupan ni halak na porsaya. Sonaha gak ni atlet ai, bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Seorang atlet tidak mungkin langsung masuk ke dalam gelanggang arena pertandingan. Dia pasti akan mempersiapkan dirinya. Dia terus berlatih. Bahkan hita ganupan, dia mempersiapkan begitu ketat. Bahkan diet dia lakukan. Bagaimana caranya supaya dia memenangkan pertandingan. Setiap hari dia harus melakukan latihan. Tapi latihan itu tidak akan memiliki arti apa-apa ketika dia tidak mau maju ke gelanggang arena pertandingan. Latihan ai pe domma gati idalankon hita. Latihan na sonaha do na ihorjahon hita, bapa inang, sebagai orang percaya? Salah satu latihan na ibaen hita ai ma sonari manangihon hata ni Naibata setiap minggu, paling tidak minimal dua kali seminggu ai do kan? Nai do. Atap tiap hari do. Ija do sidearan tiap hari atap dua hali saminggu, sanggah partonggoan pakon sanggah marminggu. Jadi anggo lang partonggoan pakon lang marminggu, lang mambuka Bibel. Dong do sonai? Dong, ya jujur malah kita. Ai do kan? Tapi anggo i GKPS Cijantung on tiap hari do mambasa Ambilan na Madear in. Amin. Ai ma latihanni. Ai ma salah satu latihan na ihorjahon hita, bapa inang. Membangun hubungan dengan Tuhan bani tonggo. Memberikan waktu untuk berkomunikasi dengan Tuhan marhitehon aha? Saat teduh. Setiap hari, setiap hari ihorjahon hita. Tapi bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan, bani realita pertandingan, apakah kita menjadi seorang pecundang atau pemenang? Karena apa? Kita aminkan, ihorjahon hita, idalankon hita latihanta ai. Songon sahalak pesepak bola, bani latihan domma ibahen aha ni ke, strategini. Holi anggo domma hu lobei, ulang mintor itendang hu gawang. Ikirim lobei, ase dong holi striker menghantam. Pak nini, gol. Hape sanggah kenyataan, realita pertandingan, ra do sipata lupa, ataupun ra do sipata terjebak bani sikap egosentris nongkan ai. Ya enak ma kawan ai holi na mencetak gol, maka ipala-palaini ma saut ni aha. Sahali pe lang ongga mencetak gol timni. Ai ma anggo lang idalankon latihan, berbeda latihan dengan realita. Nah, ma pendeta gorani pe realitani, manggoluh ai pe sonai do, bapa inang. Anggo berbicara tentang teori hita sodap tumang. Berbicara tentang haluahon hita sodap tumang. Tapi berbicara tentang kenyataan kehidupan, naha do hita mangkorjahon on? On ma na ginoran gelanggang pertandingan orang-orang beriman. Realita goluhta on ma gelanggang pertandingan orang-orang beriman. Bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan, menarik sekali kita belajar dari Job atap pe Ayub bani panorang on. Dia bukan hanya sekedar orang yang dikatakan percaya, bukan hanya sekedar orang yang dikatakan jujur, bukan hanya sekedar dikatakan orang yang takut akan Tuhan. Menjauhi apa yang menjadi larangan-larangan na domma ipatugah Naibata. Lang pitah holan H haganupan ai. Botoh nasiam do holan H? Holan hata. Porsaya do ham bani Tuhan? Ihatahon hita, porsaya do ahu. Porsaya do nasiam bani kuasa ni Tuhan? Ihatahon hubanta, porsaya do ahu. Tapi haganupan ai holan H. Bani pikiran ai naha do tongon. Sonari sonon ma terjepit ma kondisi keuangan i tongah-tongah ni rumah tangga nami. Patar mangindo uang kuliah ma borungku na i Jogja ai. Naha do ahu laho porsaya. Ai Tuhan, ai Tuhan nini. Sok ni aha sadari ni ai lang nyaman be goluhni. Porsaya do nasiam bahwa domma ijalo hita kuasa na humbani Tuhan ibagas mandalani goluhta, Allah tetap menyertai kita. Porsaya do nasiam Immanuel. Porsaya do ahu. Hape domma vonis humbani dokter. Bapa, agak lumayan do naboritmon sonari. Maka ijaga ma kesehatan da. Tapi halani vonis agak parah naborit, mintor iagakkon laho titik ma na manggoluhon. Bois na mando haganupan. Sehingga aha, gati karena kita tidak mengaminkan betul apa yang kita imani, saut ni haganupan ai songon sisoya-soya bani goluhta. Bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan, ketika kita belajar humbani Job bani panorang on, mari kita melihat bagaimana penderitaan na ialami Job. Anggo on ma ginoran, domma madabu hona timpa tangga ma on. Domma boritan. Idauhi halak, mandauh haganupan halak humbani si Job. Lang pitah halak na mandauh humbani si Job, bahkan parinangonni pe sompat do homa, laho mandauh homa ia humbani si Job. Tadingkon malah Tuhan ma ai nini. Mase lalap ho setia hujai nini. Berarti dengan kata lain, parinangonni pe lang seia sekata be ia. Domma manaron, domma borit pangahapni, dob konsi ai bapa inang, 10 niombahni, pitu dalahi, tolu daboru, haganupan marujung goluhni. Naha ma hita ketika masa na sonon i tongah-tongah ni kehidupanta? Lang pitah ai tumang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, on do na janginni. Hasomanni na sadokah on riap pakon ia pe dihut do manghukumi ia. Atik na dong, bahat do dosamu nini. Ondoskon malah haganupan. Atik domma lepak horjamu nini. Domma manggila Naibata hubamu nini. Domma mate niombahni, boritan ia, bois homa artani, bahkan parinangonni pe gabe ujian do homa hubani. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, naha do sikap kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan ketika kita menghadapi pergumulan i tongah-tongah ni goluhta? Songon na ihatahon hanami nongkan ai, ini sudah menjadi bagian kita anggo na ginoran paruntolon. Tak ada satu pun. Atau adong hita na pak tunjuk tangan, au pandita lang ongga maruntol au. Tunjuk tangan lobei nasiam. Ase marguru au bani nasiam. Lang adong sada pe. Bahkan Ayub, orang yang setia kepada Tuhan, dia juga menghadapi pergumulan. Tapi Bapak Inang, on ma na menarik, gelanggang pertandingan yang dihadapi Ayub, ipatuduh bahwa Ayub menjadi pemenang. Ipatuduh naha do konteks keberimanan Ayub bani pardalanan ni goluhni. Ternyata bukan hanya sebatas teori saja. Aha do ihatahon Ayub atap pe Job bani panorang ni teksta on? Bani Naibata do hapentaran pakon hagogohon, bani do uhur pakon pangarusion, tonggor ma, anggo ia manrumbakkon seng tarpauli, anggo itutup sada halak, ise pe lang boi paluahkon, tonggor ma, anggo ijolomi bah marsik do, anjaha anggo ipaluah ai, maseda tanoh ibahen. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, tetapi pada Allah lah hikmat dan kekuatan. Dialah yang mempunyai pertimbangan dan pengertian. Bila Ia membongkar, tidak ada yang dapat membangun kembali. Garis bawahi hita. Bila Ia membongkar, tidak ada yang dapat membangun kembali. Bila Ia menangkap seseorang, tidak ada yang dapat melepaskannya. Bila Ia membendung air, keringlah semuanya. Bila Ia melepaskannya mengalir, maka tanah dilandanya. Pada Dialah kuasa dan kemenangan. Gati idodingkon hita, Bapa Inang, bani dodingta. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkan-Nya. Nah, do pertanyaan selanjutnya, ketika kita menghadapi pergumulan, mampukah kita mengaminkan hata na tarluar humbani pamanganta on bani goluhta? Bahwa bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Allah penuh kuasa, Allah sanggup mengubah kehidupanku. Sehingga lang tarluar humbani pamanganta, ai Tuhan, mase sonon kejam ni Ham hubangku. Lang be pandolosan na tarluar humbani sikap hidup orang yang percaya. Amin. Tapi orang percaya itu harus menjadi pemenang. Salinari ihatahon hanami, orang percaya harus menjadi pemenang. Boi idah hita bani panorang ni teksta on, Job. Pergumulan mana lagi yang begitu berat yang dihadapi? Lang pitah parnaboritan, lang pitah parinangon, lang pitah hasoman, bahkan, Bapa Inang, niombah ni haganupan marujung goluhni. Tapi Job mampu mengatakan, Allah sanggup. Allah sanggup. Dia sanggup melakukan perkara yang besar. Sehingga hita ganupan na hinarga ni Tuhan, lang haganupan ai mambahen Job menyerah. On ma buah ni haporsayaon. Ketika kita benar-benar mengaminkan bahwa Allah yang kita imani itu adalah Allah yang penuh kuasa, ketika kita mengaminkan bahwa Allah itu tetap Immanuel yang tidak pernah meninggalkan kita, di mana lagi kita harus khawatir menjalani kehidupan. Ada orang yang mengatakan 2023 ini adalah tahun resesi, tahun krisis secara ekonomi global. Maka kita sebagai orang percaya akan mengatakan, ketika kita mengaminkan kuasa ni Naibata, ketika kita mengaminkan penyertaan Tuhan, biarlah krisis global itu terjadi, tetapi aku mengaminkan, meskipun krisis global itu terjadi, krisis iman tak akan terjadi dalam hidupku. Amin. Jadi kita tak akan takut lagi, Bapak Inang. Ongga do ihatahon hanami, coba kita mari merenungkan tahun 2019 ketika dikatakan berita semua memberitakan tentang COVID-19. Yakin do hanami, lang beda jauh kita, au pe mabiar do bani panorang ai. Na ibagas pikiranku bani panorang ai, halani Tanjung Pinang do hanami. I Tanjung Pinang hanami, i pulau do ai, anggo marujung goluh susah ma. Kan ai do, bani pikiranku, anggo dong ma marujung goluh ibagas panorang pandemi on, anggo on pojam ma. Salahku bani panorang ai, mintor huingsihon niombahku pakon sin rumahku. Hubaen ma 2019 Januari, berangkat ma, Maret, berangkat ma sidea hu Siantar 3 bulan. Bani pikiranku bani panorang ai, Bapak Inang, saya jujurlah, manusiawi pada saat itu mengatakan, au maningon hujumpai do ketika adong hasoman na hona, lang boi lari, maningon ihadapi do. Ijai do homa maningon hadiran ni Naibata marhitehon ni pandita hadir do bani panorang ai, na laho menguatkan dia, bukan meninggalkan dia. Bani tanggung jawabku pakon tugasku, borat do bani panorang ai. Tapi puji Tuhan, Bapak Inang, sadokah melayani hanami i Tanjung Pinang, lang ongga hupake baju PDL ai, baju aha, baju hazmat ai, mangubur na hona COVID. Tapi anggo bani pikiran bani panorang ai, anggo on pojam nari ma on. Batuk otik pitok sesak napas. Halani aha? Halani batuk, dob konsi pikiran stres, saut ni asam lambung naik. Na lang boritan pe ra do boritan halani pikiran, kan on do. Tapi Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Ketika Tuhan mengatakan tidak, itu tidak akan terjadi di dalam kehidupan kita. On ma na maningon iaminkon hita. Kita harus percaya bani kuasa ni Naibata. Ketika kita percaya dalam kuasa Tuhan, maka kita akan membiarkan otoritas Tuhan bekerja dalam kehidupan kita. Sai uhurmu ma na saut bani goluhku. Sehingga lang ibahen hita tidak mampu menikmati kehidupan. Sekali do na manggoluh on, ai pe lang tarnikmati hita. Anggo na sada on pe lang tarnikmati hita, atigan nari. Atigan nari. Berarti harus di sini kita nikmati. Bagaimana caranya kita menikmati? Aminkanlah kuasa ni Naibata bani goluhmu. Memang kuasa manusia terbatas, Bapa Inang. Salinari ihatahon hanami, kuasa manusia itu terbatas. Makanya jangan pernah mengandalkan kekuatanmu, jangan pernah mengandalkan pikiranmu, tapi andalkanlah Tuhan di dalam kehidupan. Sehingga apa pun persoalannya, maka jalan keluarnya adalah hidup di dalam Tuhan. Amin. Songon iklan ge. Apa pun makanannya, minumannya adalah tit ni. Lang pala, lang pala ihatahon hita, lang iklan on. Nah, itu. Apa pun persoalannya, jalan keluarnya adalah hidup di dalam Tuhan. Apa pun persoalannya, jalan keluarnya adalah mengimani kuasa Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita. Sehingga kita benar-benar mengaminkan ketika kita mengatakan bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan, domma ongga ihatahon hanami. Saya mengalami dua kali penderitaan. Ketika saya mengalami sakit, sanggah anak-anak lang boi buang air kecil, dokter mengatakan ke mana pun anak ini tidak akan bisa sembuh, nini. Sebanyak apa pun uang Bapak membawa ke luar negeri, anak ini dia tidak akan bisa sembuh. Halani dokkon sioperasi, Bapa Inang, santabi hu tongah-tongahta. Lang dong be remni. Lalap do keluar air kecil ai. Air seni ai. Makanya anggo 2 tahun ma huahapkon make Softex. Boto nasiam do Softex? Sapari Softex do goranni. Sonari dong bahat santabi da Pampers ni bahasa. 2 tahun ma au mamake ai ase boi sikola. Sanggah sikola lang cukup sabungkus. Maningon iboan do tolu bungkus. Bayangkon nasiam ma lobei. Tolu bungkus ma iboan ai hu sikola, ase boi sanggah dokkon si keluar sikola lang pala mosap saluar. Hape sipata ra do mosap, goranni pe air kencing, pasti berbau. Lang pitah ai hita ganupan, lang pitah mangahapkon borit ni sitaronon, hasoman pe lang adong na marosuh dor pakon diri. Goranni pe mabau, lang tarsalahkon homa. Dokkon si ai itawai halak homa, makani operasi kedua hanami, Bapa Inang, halani martenju do pakon hasoman. Domma maborit pangahap, domma sakit, hape iejek-ejek hasoman, dokkon si ai saut ni aha, martenju ma, tartendangni ma homa na borit ai. Nangkan ai kaluar on stop total, lang dong be kaluar, butong ma boltok sampe gerger. Iboan ma hu rumah sakit Pita Insani jam tengah malam. Anggo inang i rumah domma pasirsirhon amak. Halani aha, iboan hanami hu rumah sakit, iboan bapa. Anggo au bani panorang ai hudingat ope ai, songon bapa ma haganupan i sekelilingku. Atau dengan kata lain domma kondisi koma. Makani iboan pe i rumah sakit, lang be iboan ipaima operasi, tapi mintor iboan do hu kamar bedah, atau ibius lokal pe ai, tapi huahapkon ma ai, naha itusukkon ma selang ai hu bagas boltok. Malum, puji Tuhan. Tapi sanggah malum ai roh ma homa dokter mangkatahon. Tapi Bapak Ibu, ulang sonaha holi. Halani bagian reproduksi manusia do homa na borit ni niombahta on, anggo lang dong holi niombahni, tetaplah bersyukur kepada Tuhan. Naha ma pojam ni pangahap ni orang tua manangar ai. Au domma kelas 4 SD, hubotoh do haganupan ai. Tapi puji Tuhan Bapa Inang, domma itorih nasiam dua ma niombah nami. Itu cara berpikir manusia. Karena apa? Penuh keterbatasan, Bapa Inang. Tapi bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Maka kita benar-benar menyerahkan kehidupan. Sekalipun kita mati, tapi Tuhan sudah memberikan keselamatan bagi orang yang percaya kepada Tuhan. Amin. Lang pitah haluahon na ibagas parsatongkinan on tumang ibere Naibata, tapi haluahon na sadokah ni dokahni ai pe domma ibere Naibata kepada orang yang percaya kepada Tuhan. Poin pertama, kita mengaminkan anugerah yang abadi itu. Poin yang kedua, keselamatan itu bukan hanya nanti, tapi sekarang juga kita bisa rasakan ketika kita percaya kepada Tuhan. Anggo marmalas ni uhur do hita torus ibagas na mandalani goluhta on, dengan yakin kita ada jalan keluar bersama-sama dengan Tuhan, maka pandodingta pe lang doding putus asa lalap. Tapi mandoding ma hita, jalan serta Yesus, jalan sertanya setiap hari, jalan dalam suka, jalan dalam duka, serta Yesus selamanya. Maka dalam pe. Nah, kabar Bapa Inang luar biasa. Nah, kabar nasiam luar biasa. Lang be jawabta, baen ma pandita, manggoluh pe domma tarahap nini homa. Ayo kita mengatakan luar biasa hidup bersama-sama dengan Tuhan. Sehingga na sahali on benar-benar kita nikmati di dalam perjalanan kehidupan kita. Yakin ma nasiam Bapa Inang. Setiap masalah pasti ada jalan keluarnya. Amin. Baru poin na paduahon Bapa Inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, selaku halak na porsaya, parsahapan na sonaha do na ibangun hita pakon hasomanta, halak na legan. Idah hita ge sonaha hasoman ni si Job on na tolu halak ai. Ketika Job maruntol bani panorang ai, aha do na tarluar humbani pamangan ni sidea? Haganupan hata na tarluar humbani pamangan ni sidea bani panorang ai adalah hata na laho manguhumi. Hata yang membuat keputusasaan, bukan peneguhan iman. Tangar nasiam ge lobei, tori ge si anu ai. Domma lambin merosot sonari goluhni kan. Usahani pe domma songon na maseda do kan. Ai ma da, na ai ma anggo goluhni pe sadokah on sonon, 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 sonon. Makani patut do jaloonni sonai ai nini homa. Anggo dong ma halak na mambahen magigi uhur ampa pikiranta Bapa Inang. Anggo dong halak na mambahen tambah persoalan bani goluhta. Ketika terjadi sesuatu yang membuat dia bergumul dalam perjalanan kehidupannya, naha do hita menyikapi ai? Ulang-ulang hita roh sebagai hakim, bukan untuk meneduhkan dia. Makani dong do halak mangkatahon, lang tarbaen si ge balas dendam, ihatahonni ma, ia paturut ma, holi kan jaloonni do hubani Tuhan nini homa. Isuruhni homa Tuhan na laho manguhumi ia. Kan? Tapi Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bangunlah hubunganmu marhitehon ni komunikasita hubani halak na legan, ai ma na laho meneguhkan, menguatkan orang-orang yang di sekitar kita, sehingga keberadaan kita itu bisa menjadi penyejuk. Tonduy Na Pansing ai ma na tongon tarida marhitehon ni parsahapta. Na tarida marhitehon ni pambahenanta. Na tarida marhitehon ni pangabakta Bapa Inang. Ulang teori mangkatahon Tonduy Roh Kudus na riap pakon ia, hape teori ni roh kuda do. Lape roh ia, lape lutu, kan on do kan. Lape marsahap ia, lape dong paruntolon, lape dong partinggilan. Tapi ijikon si marsahap ia, marsoal ma use. Alani aha? Lalap do hata na tarluar humbani pamanganni, bukan perkataan yang menyejukkan, tapi perkataan yang membuat semakin panas situasi. Berkunjung ma sada halak, mangidah hasomanni na boritan. Hona kanker homa na boritni on. Roh ma homa ia, naha do boritmu kawan, sonon ma ai borit tumang sonari huahap. Ai ma borit tumang huahap sonari. Lang tang, lang boi targambarhon au. Marsahapan, marsahapi, marsahapi lang dokkon si bani panjang ma parsahapan on. Au, ai do memang da. Tapi kuat ma ho da kawan nini. Kuat do memang hatahon ni. Au dong hinan hutan do sonai, lang piga dokah mate ma nini. Karena do homa sonai, Bapa Inang. Bukan lagi penguatan na iluarhon hita. Ketika ada orang yang bercerita kepada kita pasal bagaimana dia menghadapi pergumulan atau bercerita tentang kebencian hubani halak na legan. On ma gosip on kan. Ulang terjebak hita bani na manggosipi. Atau ngon, ndang dong itangar ham barita sonon-sonon. Ai ma da, sonon-sonon kan, ro ipaparah ge use situasi ge. Tori ge sian ai, ai ma da, au pe pitah manori jambulan ni ai pe domma naik tensiku nini homa use kan. Sasintong ni namin kehadiranta na laho menyejukkan. Anggo gurgur uhur-uhur ni, ate-ate ni hasomanta, ulang ro ipagurgur hita, ulang kompor si 24 sumbu na iboan hita, tapi boan ma bah, ase aha, ase roh sejuk ni. Ulang mintor ipanas-panasi hita. Au pe lang marosuh au na sonai ai ni. On na menarik na boi idah hita bani panorang on, Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Kehadiran kita di tengah-tengah kehidupan kita, di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah gereja, jadilah penyejuk. Ketika ada persoalan, jadilah pendamai. Jangan menjadi hakim, na laho menghakimi halak na legan. Karena apa? Ulang terjebak hita holi bani hata ni Naibata na mangkatahon. Kenapa pasir di mata orang lain kau lihat, tapi balok di matamu sendiri tidak pernah kau lihat nini. Tak ada satu pun kita yang sempurna di hadapan Tuhan. Kan ai do kan? Tapi Tuhan i ma hita selaku halak na porsaya, domma ijalo hita haluahon, pengampunan na hubani Naibata. On sipata hita pe manjalo pengampunan do ase boi manggoluh, hape mengampuni halak lang ra hita. Memaafkan orang lain kita tidak mampu. On sakramen ma kan. Ijon lang adong sonai ai, Bapa Inang. Yakin do, bujur-bujur do ganupan kuria isi jantung on. Amen. Amen. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami nini. Baru dokkon sia idalankon ma sakramen. Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Nah do balosta. Baga pikiran, ra mungkin mulutta mangkatahon, ra do au, tapi bani pikiranta anggo sian ai lalap lang terjalo au Tuhan nini. Anggo huidah ma ia Tuhan, ai nini homa. Oh, ini menjadi sebuah perenungan hu tongah-tongahta, Bapa Inang. Bagaimana iman itu harus nyata di dalam kehidupan kita. Ketika kita mengimani Allah itu adalah Allah yang Maha Kasih, Maha Pengampun, maka kita juga harus mampu mengasihi dan mampu mengampuni. Job mengakui kuasa Tuhan. Job mengakui Allah sanggup melakukan. Maka dia benar-benar menyatakan pengakuannya di dalam kehidupannya. Angka Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Sebagai halak na manggoluh hita, ipasingat bani firman Tuhan bani panorang on, bahwa markuasa do, margogoh do Naibata bani goluhta. Margogoh do Naibata, markuasa do Naibata i tongah-tongah ni dunia on. Maka apapun masalahmu, jawabannya, jalan keluarnya adalah Tuhan besertamu. Tuhan berkarya atas kehidupanmu. Jadi doding ai ma use, ondoskon ma haganupan horu ni uhurmu bahen Naibata Jahowa na paluahkon hita. Ai do kan, lang doding na mate ai kan? Ondoskon haganupan horu ni uhurmin bai Naibata. Ya, lang pala pandita, doding ni na mate do ai nini. Lang doding na mate ai, Bapa Inang. Doding pangapohon do ai. Ase ipasingat hita na laho mangidah kuasa ni Naibata. Sonari pasingat hita na laho mangidah kuasa Naibata. Hidup hanya sekali, nikmatilah dan syukurilah bahwa hidup ini begitu indah bersama-sama dengan Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani panorang on. Ipasingat Ham hanami marhitei hata-Mu melalui pengalaman Job, Ayub, yang menjadi pembelajaran i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhnami, supaya kami bisa menjadi pemenang di dalam iman percaya kami kepada Tuhan. Tongon Bapa, marganti soluk do. Silih berganti persoalan demi persoalan yang harus terjadi, yang harus kami hadapi di dalam perjalanan kehidupan kami. Tapi ipasingat Ham hanami marhitei hata-Mu bani panorang on. Apapun persoalan kami, Yesuslah yang menjadi jalan keluar dalam kehidupan kami. Yesuslah yang menjadi jalan keluar di dalam setiap perkara yang terjadi di dalam kehidupan kami. Dan kami benar-benar mengaminkan itu. Dan kami benar-benar mengandalkan Tuhan di dalam setiap perjalanan kehidupan kami. On ma hanami Bapa. Pasu-pasu Ham hata-Mu na ijalo hanami bani panorang on. Ase boi tongon Tuhan marbuah ma in. Ihagoluhkon hanami ma hata-Mu in Tuhan bani kehidupan nami. Sehingga kami bisa bersukacita. Marmalas ni uhur ma hanami tongon Bapa ibagas na mandalani ari-ari ni goluh nami. Ham Tuhan Naibata, bani panorang on itonggohon hanami hasoman nami yang di dalam pergumulan, bani haganupan tantangan na masa na idompakkon bani pardalanan ni goluhni. Mungkin itu karena persoalan ekonomi i tongah-tongah ni rumah tangga ni sidea. Mungkin itu karena persoalan keluarga, niombah, orang tua. Mungkin itu karena persoalan sakit penyakit na adong bani angkula ni sidea. Haganupan in Bapa iondoskon hanami hu Bamu. Biarlah kami tetap mampu bersukacita, Tuhan, di dalam menjalani kehidupan kami, karena kami terus mengandalkan Tuhan di setiap perkara yang terjadi di dalam hidup kami. Iondoskon hanami homa hasoman nami on hu Bamu, Tuhan. Ase Ham ma na tongtong na riap pakon ia. Ase Ham ma na tongtong na mampargogohi ia. Sehingga mereka boleh melewati setiap perkara yang terjadi di dalam kehidupan mereka dan menang menjalani hidup bersama-sama dengan Tuhan. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami hasoman nami na ibagas parnaboritan, atap pe ibagas pemulihan bani panorang on, Tuhan. Ai ma Inang Lukertina boru Girsang, Inang Luyana boru Damanik, Inang Deminar Tanjung, Inang Tri Mahanani Purba, Bapa Esra Munte, Inang Tarigan boru Purba, Sintua Rielpino Manihuruk. Ham do sipanambari na gogoh in, Tuhan. Halani ai Bapa, ipaondos hanami kekasih Tuhan ini, hinaholongan ni uhur-Mu on hu Bamu, Bapa. Biarlah Tuhan yang memberkati setiap pengobatan na idalani ini, Tuhan. Ham ma na tongtong na mamasu-masu setiap paramedis na merawat ia. Sonai homa keluarga na merawat ia, Bapa. Pasu-pasu Ham haganupan in, Tuhan. Sonai homa tambar na binerehon hubani sidea, Tuhan. Pasu-pasu Ham. Hite-Mu ma in, Tuhan, na laho mambere hamalumon hubani hinaholongan ni uhur nami on. Sehingga melalui paramedis, melalui obat-obatan yang mereka konsumsi, melalui kehadiran keluarga na mendampingi mereka, haganupan in, Tuhan, dalan na binahen-Mu na laho mambere hamalumon hubani sidea. Sehingga semakin hari mereka semakin dipulihkan dan disembuhkan. Sehingga mereka kembali dapat bersukacita menjalani kehidupan mereka. Terlebih ibagas na mamuji Ham bani pardalanan ni goluh ni sidea. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami hinaholongan ni uhur nami, Tuhan, niombah ni kuria-Mu, Ami Saragih pakon Andre Tondang. Biarlah Tuhan yang terus membimbing mereka. Biarlah Tuhan yang terus memberkati mereka. Sehingga semakin hari mereka semakin ditambahkan potensi di dalam kehidupan mereka. sehingga mereka bisa semakin mandiri di dalam menjalani kehidupan mereka. Dan kami percaya Tuhan, Tuhan tidak pernah meninggalkan sedetik pun kami anak-anak Tuhan. Sonai homa hubani Ami Saragi pakon Andre Tondang. Lang ongga itadingkon Ham sidea Bapa. Biarlah kuasa Tuhan terus nyata di dalam kehidupan mereka, yang memberkati kehidupan mereka. Sehingga marhitehon ni hasoman nami on Tuhan, kami bisa melihat bahwa begitu luar biasa karya Tuhan di tengah-tengah kehidupan kami. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sonai homa itonggohon hanami hasoman nami bani panorang on Tuhan. Na ibagas kedukaan, biarlah Tuhan yang menjadi penghibur bagi mereka. Ai ma tinading ni Bapa Ari Dearma Sumbayak. Sonai homa tinading ni Inang Siti Mariati Saragi. Sonai homa keluarga calon samas Hotdiman Nainggolan Inang Boru Purba. Biarlah Tuhan yang menghibur mereka ya Bapa, di dalam kedukaan yang baru dialami mereka. Ham ma na mangapuhi sidea. Ham ma na mampargogohi sidea. Ase boi podas kembali pulih mereka Tuhan, humbani pusok ni uhur ni sidea. Janah kembali menjalani kehidupan di dalam pengharapan bersama-sama dengan Tuhan. Sehingga mereka boleh bersukacita ibagas na mandalani ari-ari ni goluh ni sidea. Ham ma na tongtong na mamasu-masu kehidupan ni sidea Bapa. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Sonai homa itonggohon hanami hasoman nami kekasih Tuhan, yang pada saat ini mengalami sukacita karena Tuhan menambahkan umur 1 tahun di dalam kehidupan mereka. Angelina Christine Milenia Silalahi, Davina Anggriani Damanik, Jessica Arnelia Simanjorang, Inang Kesnaria Saragi, Bapa Esra Munte, Inang Titin Loren Tampubolon, Inang Yolanda Priska, Bapa Asuan Sagala, Immanuel Saragi Manihuruk, Bapa John Hilman Purba, Sintua Emeritus Riden Sipayung, Sopie Sveta Tiopani Tondang, Sane Brian George Sinaga, Inang S. Ingal Silalahi. Ya Tuhan, kami percaya, bani pardalanan ni goluh ni sidea pe Tuhan, Ham do na tongtong na mamasu-masu sidea. Ham do na tongon na riap pakon sidea Bapa, ibagas na mandalani kehidupan sidea. Tuhan yang menambahkan berkat di dalam kehidupan mereka, sehingga mereka boleh merasakan sukacita di dalam merayakan penambahan umur di dalam kehidupan mereka. Ya Tuhan, kami tetap menyerahkan kekasih Tuhan ini ke dalam tangan penyertaan Tuhan. Ham ma na tongtong na mamasu-masu kehidupan ni sidea, manambahkon malas ni uhur, mamasu-masu haganupan horja tangan ni sidea. Ketika ibagas pendidikan sidea Bapa, Ham ma na mambere hapentaran, janah manjagai sidea, pasingatkon sidea Bapa bani tanggung jawab ni sidea ibagas na mandihuti pendidikan. Sehingga mereka terus bersukacita di dalam menjalani kehidupan ni sidea. Bere Ham umur na panjang hubani sidea, bere Ham kesehatan hubani sidea, Ham ma na tongtong na riap pakon sidea ibagas na mandalani pargoluhan ni sidea. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Sonai homa pargoluhan nami Tuhan, tongtong iondoskon hanami kehidupan nami hu Bamu, Ham ma na riap pakon hanami ibagas na mandalani goluh nami. Suka dan duka boleh kami lewati ketika kami bersama-sama dengan Tuhan. Tarpuji ma Ham Bapa, ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami, das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa, roh do Ahu Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, diatei tupa ma Bamu, ai buei tumang do rusia pasal Ham, pakon arta ni harajaonMu na ponop ope, tapi domma ipatalar Ham in marhitei Jesus Kristus. Ai ibagas Jesus Kristus do hagogok ni hanaibataonMu, marupahon angkula, goluh pakon pangidangion ampa pangajarionni totap do patalarhon habayakon ni harajaonMu. Holong ma ateiMu bannami, totap ma bere Ham bannami habotohon, hapentaran ni Tonduy Napansing, ase lambin ididah hanami hanaibataonMu ibagas Jesus Kristus, na mangkorhon hagogohon bannami, anjaha lambin bayak hanami bani arta ni harajaonMu in. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindoon nima hubani Bapa in marhitei goranKu. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Shalom. Tarpuji ma Tuhan. Boi do dear kebaktianta sadari on, age pe agak terlambat hita halani macet na luar biasa Jalan Raya Bogor tene. Sai maklum hita. Malas uhur, boi do hita marsisalaman kiri kanan tanpa suara homa tene. Jadi arap uhur nami minggu-minggu depan, boi do marsisalaman kiri kanan, tapi lang pala kaluar suara tene. Jadi lebih sejuk, tambah sejuk, roh sejuk ni homa. Na mangihut, pasingatkon das on, songon panutup sanggah manggalang hata pandita tene. Boan hita ma galanganta hu lobei on sambil marsombah hubani Tuhan. Sonai do nangkan pandita? Kronika i tene. Jadi lang salah hape sadokah ni on, hu lobei hita mamboan persembahan sambil marsombah tene. Jadi ase dong ciri khasta i Cijantung on homa, bani na padalankon persembahan hu lobei, lang mardalan songon, tapi dalam bentuk mambere hubani Tuhan dalam bentuk marsombah. Jenges tumang idahon, apalagi anggo tonton hita YouTube sanggah padalankon galangan ai, sangat indah untuk dilihat. Dob ai perlu ipatangkas hanami, adong anggota ni hurianta padaskon sonon. Aha do beda ni sewa aula 1.500.000 pakon 4 juta? Perlu ipatangkas hanami ase ulang salah hita mangarusi tene. 1.500.000, anggo na mamakai aula ai, langsung hita anggota jemaat i huria on. Artini lang hita anggota jemaat na memesan untuk pihak lain, lang sonai. Ya. Contohni, adong marbona taon, parmargaon hita, contoh marga Sinaga, au memesan, tapi untuk marga Sinaga na legan lang sonai. Ya. Tapi anggo hita manjalo arisan langsung, hita na mamake gedung ai, tontu ai do na 1.500.000 ai. Ase ulang salah hita holi tene. Hita memesan anggota ni huria, tapi lang untuk hita, artini na 4 juta ai ma harga sewa aula. Jadi ai tambahan sada, ase ulang salah hita mangarusi pemakaian aula 1.500.000 untuk jemaat. Jadi bukan untuk jemaat yang memesan, tetapi untuk yang jemaat yang memakai langsung kebutuhan anggota jemaat ai. Na mangihut, tu tarima kasih hubani haganup majelis na dob melayani, sonai homa hubani seksi na maposo, tetap semangat. Ya Bang Joshua, walau terlambat sedikit ya Bang. Kemudian juga kepada persembahan pujian dari sektor 2, tim multimedia dan tim monitoring. Na parpudi hubani hita majelis ma on tene. Dob salosei kebaktianta, marsidang majelis do hita. Istirahat holi hita 15 menit, langsung ma hita masuk sidang majelis. Jadi arap uhur nami hubani haganup majelis, ase boi mandihuti sidang majelista sadari on. Jadi, ai ma na boi padas hanami hubani hita haganupan, andohar hita haganup ibagas na sehat, tetap semangat bani mandalani ari-arita tene. Horas. Hu lobei ma hita na melayani bani sadari on.